zuu-dovahkiin خوش اومده به پارت 6 از گیم اسکایریم. لینک کانال اینستا یا یوتیوب زیر، لطفا سابسکرایب کنید، فالو کنید، لایک کنید و لطفا نظراتتونو راجع به ویدیو بنویسید تا من اون رو بهبود ببخشم و ویدیو کیفیتش بره بالا. فرقی نداره کامنت انگلیسی میذارید یا فارسی میذارید و بدون معطلی شروع کنیم که شروع کنیم. let's go. پارت 6 ما رسیدیم به این روستا و حالا که رسیدیم به این روستا دیگه میخوایم بریم اون بالا، بریم مرحله رو شروع کنیم. پس بزنیم بریم. میخوایم مرحله داستانی ادامه بدیم، یعنی مرحله مأموریت آیین صدا با ریش خاکستری گریت بیردز صحبت کنیم. گریت بیردز همونه که باعث زمین لرزه شدن و از فرید اجدها سر دادن، زبان اجدها رو بلدن. Not today. I'm just not ready to make the climb to High Hrothgar. The path isn't safe. Aren't the Greybeards expecting some supplies? Honestly, I'm not certain. I've yet to be allowed into the monastery. Perhaps one day. I wish I could pass them through on your way to High Hrothgar. About to make a delivery up there myself. I've been to the monastery many times, but I've never even laid eyes on one of the Greybeards. Not that I'd care to. Being masters of Bethlehem, they could kill you by uttering a single word. Well, not that they would. They seem peaceful, but I wouldn't want to provoke them. Mostly food supplies like dried fish and salted meats. You know, things that keep fresh for a long time. The Greybeards tend not to get out much, if you catch my meaning. Well, it's kind of an understanding between us. I mean, it just wouldn't feel right to charge them for a bit of preserved food. Trouble is, my legs aren't what they used to be, and climbing the 7,000 steps takes its toll. Really? Well, that would be kind of you. Here, take this bag of supplies. At the top of the steps, you'll see the offering chest. Just leave the bag inside, and you're done. Be careful up there. خب یک سری وسیله داد ببریم برای گریت بیردزا. پس بهتره مأموریت‌های راهی داستان اصلی رو توجه کنیمش. آزوقا پیش روثنگارا ازم. نه مأموریت ما تو فرقم هست. از دو تا مرحله میشه. اینجا لوحه حکاکی شده است. لوحه نشانه 1. واقعا ساده نیست. اجتماعی و تایمان دوست رو نمی‌کنن که آتیشون صداشون بود. برای نیازهای ضروری صحبت می‌کردم چون صداشون آسمان رو محو زمین رو تلاش می‌کرد. اصلا صداشون عظیمه که نه همه چی رو آورد. بزن بریم. و از 7000 تا پله بریم بالا. دیگه ویدیو. اوه اوکی. ها راستی خانم چیز ویدیو. I'm right behind you. بیا من یه شمشیر رو بدم از یه شمشیر نداری. چرا از این استفاده نمی‌کنی؟ شاید تیر کمال من چیزی بیشتری داشته باشه. بذار اینو بهت میگم چطوره. تیر کمال که ببین به هر چی وسیله قوی تری بهش بدین با وسیله قوی تری می‌جنگه. الان خانم دیگه با این میاد. پس به چیزی که دمیج بیشتری داره بهش بدی. اگه مثلا اصل دو دست بدی اون برمی داره. فعلا میریم جلو. اگه ترور نتونستیم بکشیم یا اصل بهترش میدم خودم اصل رد رو بردیم. بزنیم دیگه. نکنم مادی باشه تروله. قدیم اوایل من سختم بزنمش. از اوایل کم باز میکنم خیلی میزنه. همون دیگه نرفتم سراغ ترور همون اول میرفتم. من میگم خودم بعد میرفتم. این دست اولین باریه که بعد از اولین بازی میخوام برم و قبل اینکه قوی کنم خودم برم بکشمش. Keep an eye out for wolves if you're headed up the path to High Hrothgar. I did. Strange days when the monks will do that. I wonder what it means. I like to spend time up here, walk the steps,
Meditate on the emblems. Doesn't hurt when I bag some game along the way. They're not the sort to take visitors, but I never go that high up the path anyway. Some folk who make the trip leave them food or other essentials, but not to make conversation. حالا چرا آقا خب بریم بهشون حرف بزنیم. این ساده ما اون دوست متعلق تاکسیشون هم اینجا این وقت ازت نگاه ریاست میکردم. این ساده از اون ضعیف بودم و صدایی نداشتم. اما همین آواز خوان شدن. صدا نزدیک شده است. برو والا. گرگ. گرگ یخ یکم قوی تر از برای گرگ عادی که یه ضربه میده. ولی میمیره. میشه بایستی پوسته. یکم از 6 بالاتر. خب. تفاوت‌هایی رو یه زمین رو چندین زد کل همیشه یخش قوی تر اون طرف هم فعلا نمیریم ما حوزه حوزه در بیاریم یه ذخیرم بکنیم نشسته روح‌های تازه انسان‌ها در قدیم قریون جنگ‌ها اجدایی و سرجون تهیه از جانکازی اجدارم و صداشون نمی‌ترسن ولی اجدارم روی اونها فرکش نمید قلب اونها رو شکست آخه شکستشون خوردن چرا باحالم من چه توفانی و از وقتی به توفانه میرسی جلو تو نمیبینید لو نیست ویدیوهای عزیز بیا کجاست ویدیو؟ برو دیگه به به یه نفر دیگه Yes? I was just outside Iverstead when it happened. It's an exciting moment. Nothing like this has happened in centuries. Just a pilgrim. I'd prefer to leave it at that, if you don't mind. Walking the steps, meditating on the emblems. I make this trip every few years. جیم پارت ناکس رو فراخواند پارتان ناکس این چیزه اجدایی خیلی قدیمی و خیلی قویه حالا بعد میفهمیم چیه دیدارش به حالا انسان سوپ و با همه انسان استفاده از صدا گفتن جنگ اجدایی هم بالا گرفت اجدایی علیه کلمات یعنی این باباییه پارت نمت سکس بود که صدای اجدایی رو بر یاد داد و اینجوری میتونن حرف بزنم مردم اشتباه با صدای اشتباه خب اما خب یه روش خیلی خوب باز خوشتون که رو بهتون یاد بدم یعنی اینجا عزیز یه دقیقه میگم تو همینجا بایسته خب As you wish, my king. حالا ترول همین جلوه حالا بهتون نشونش میدم برو بالا دیگه ترول اون ته این بالای اینجا دیگه نگاه کنید ناشش این ترول هست این که الان نشون رو رفت میشه این ترول اون بالا وایساده و ما بیایم میپره رو بیا پایین تروله دیگه خب الان میده دنبال
بیا دیگه آقای ترور. دارم میای پایین. اگه خیلی ضعیفیم بعد میتونیم باش بجنگیم. دیگه ترور. اوه داریم میدونیم. اوه من دیگه نوع ندارم. بعد برسم بهش. یه دیگه ترور خان. آها نوع که دارم شروع کردم. کجا بود اصلا؟ نوعی که داشتیم میرفتیم. اینم. خب لیدیا کو؟ لیدیا نشش. این دو تا الان با این شروع میکنم بجنگن. با این تروله. به همین سادگی 3 نفر میان همون باش بجنگین. این کاریه که کسایی که استایی بازی کرده باشن برای این کار میکنن. ماشین کار حرفه‌ای به هر کسی آموزش ندید. چه جونی هم داشت. الان نه این باباییه مرد، نه لیدیا مرد. لیدیا نمینه باباییه بود. خانوم زایر آمین نشین. فاطمه باز خوش گیر میگه اینجوری خوش گیر میگه چه شدیه تو پیری؟ نه بابا اینجوری خوش گیر تا بود یا بالفاست. خب اینم از این به همین ساده میتونی یه تروری که وحشیانه است و میتونی با تو ضرب نامونتون کنه رو بشید. حواستون رو میندازیم اونام حواسشو و باهاتون از پشت بیست رو میزنیم یا جلو هم بزنید طور نیست فوقش یه دونه میرین عقب تا اونو بجنگه بعد خودتون شفا ببخشید میگید. راستی یادتون باشه وقتی که این کار انجام دادید دوباره برمیگردیم پر روی ویدیو و میگید دیگه بیاید دنبال من. اگه بهش نگیم بیاید دنبال من تا آخر همینجاست. اگه دیدید دنبالتون نیست یادتون بیاد کجا اینو بهش فرمان دادید بیاید دنبالش بگید که نبود یعنی مرده و دیگه بعد از سیو بیارید فایلو. یادتون باشه اینا خیلی مهمن و مثلا شما 5 6 تا 10 تا بیشتر از نگهبان نمیتونید استخدام کنید که همشون هم خوبه داشته باشید. بعد یه خونه مثلا میگیرید خارج شهر زنتون دیگه گروگان نمیگیرن اینا ازشون محافظت میکنن. خیلی چیز خوبیه و هر از گاهی حمله میکنن به خونتون جلوشون وایسن. پس نگهبانا هیچ شما از دست ندید مخصوصا لیدیا که خیلی معروفه و خیلی هم قوی‌تره. البته نه قوی‌تر که نمیدونم چرا قوی‌تره. خب همبستگی خوبی بهش پیدا کنید. نشده 5 انسان‌ها پیروز شدن و آردوین رو از جهان بیرون کردن. آردوین بهش میگن آردوین نیست آردوین. خب نه فارانیکس فارانیکس. حالا آردوین اینجوریه که همون اجدایی است که ما حمله کرد اول گیم. اجدایی که با مردم جنگ داشت. پارتیکس اومد به مردم زمان اجدایی داد با مردم باهاش جنگیدن. اون از جهان بیرون کرد و همه سوال کردن که صدای قویه. کاش قرنه‌ای بسیاری دارن مردم. اینکه چطوری اینا حالا اونو بیرون کردن و باز جلوتر خواهیم دید. خیلی جالبه. و داستان همینجوری میره جلو. نشان 6 با زبان‌های قرآن فرض ناس و فاتحه و شمشیر و فریاد و تو و اونام داره که دنیا از جان خارج شد. البته من می‌دونم که حرفی می‌کنن اجدا منقرض شدن اصلا بس نیستن دیگه. اجدای مردن دیگه زنده نشدن. بعد دیگه بچه اینا نداشتن. زمان کوهستان سوخت سیاه تابلو و جارگن فراخواننده باد 7 سالی کشیشون کرد و بفهمید چطور زمان قوی شکست می‌خورن. دیگه مثل اینکه یه آب و هوا باعث شده بمیرن نمیدونم دقیقا چی معنیش بود. من میدونم چطور اجدا مردن نیستن. شما انگلیسی باز میکنم ممکن بود نفهمید باشم اما حالا تو فارسی میتونید بفهمید. خب جارگن فراخواننده باد سکوت رو باز درگشت و 17 درجه نتونست جسد اون رو شکست بده. جارگن آرامش خانه‌اش رو در گلوی جهان ساخت. من چی نمیفهمم واقعا از اونجایی که ادمین رو بیرون کردن به بعد هیچی نفهمیدم.
با این احتساب از سری برسیم بالا دیگه. خب جارگن بالا. خب ما رسیدیم. اون وسایلی که بهمون داده بود و دیگه میذاریم این تو. چجوری؟ میریم اینجا توی سایر منابع کلمیک آره که بذاری ذخیره الان گذاشته شد. آره که زدیم اومدیم تو ماجرا پیش رو بعد برگردیم پلو بابا یه بهش بگیم گذاشتیم که اون پادا شده. خب اینم از گری بیردز بیش قهوه‌ای یا خاکستری گری خاکستری. سلام الو اینا بهشون میگن گری بیردز بیش شبا خاکستریه. Dragonborn appears at this moment in the turning of the age. First, let us see if you truly are Dragonborn. Let us taste of your voice. Strike us with the power of your voice. خب آسیب نمیبینه الان یا حتی تکنون نزنه. Do not be afraid. Your shout will not harm us. Dragonborn, it is you. Welcome to High Hrothgar. I am Master Angir. I speak for the Greybeards. Now, tell me, Dragonborn. مجلشون این گاز زبونه آدم زید خالیشون نیست کنم شدم دیگه میخواهم بزن. We are here to guide you in that pursuit, just as the Greybeards have sought to guide those of the dragon blood that came before you. You are not the first. There have been many of the dragon blood since Akatosh first bestowed that gift upon mortal kind. Whether you are the only dragonborn of this age, that is not ours to know. You are the only one that has been revealed thus far. That is all I can say. We are the Greybeards, followers of the Way of the Voice. You stand in High Hrothgar, on the slopes of Kinnarith's sacred mountain. Here we commune with the voice of the sky and strive to achieve balance between our inner and outer selves. We are honored to welcome a dragonborn to High Hrothgar. We will do our best to teach you how to use your gift in fulfillment of your destiny. That is for you to discover. We can show you the way, but not your destination. You have shown that you are dragonborn. You have the inborn gift. But do you have the discipline and temperament to follow the path laid out for you? That remains to be seen. Without training, you have already taken the first steps towards projecting your voice into a thum, a shout. Now let us see if you are willing and able to learn. When you shout, you speak in the language of dragons. Thus, your dragon blood gives you an inborn ability to learn words of power. All shouts are made up of 3 words of power. As you master each word, your shout will become progressively stronger. Master Einarth will now teach you Ro, the second word in unrelenting force. Ro means balance in the dragon tongue. Combine it with Fus, force, to focus your thumb more sharply. Ro.
learning a word of power is only the first step. You must unlock its meaning through constant practice in order to use it in a shout. Well, that is how the rest of us learn shouts. As Dragonborn, you can absorb a slain dragon's life force and knowledge directly. As part of your initiation, Master Einarth will allow you to tap into his understanding of role. خب همونطور که گفت کلمه ها از 3 بخش تشکیل شدن. هر کلمه ای و هر چه بخش بیشترش یاد بگیریم قوی تر میشه. مثلا ما الان یه رو که میگفت طرف اینجوری میشه. حالا ببینید بخش یه فوز که میگفت طرف اینجوری میشه. حالا رو که بشه طرف میشه اینجوری میشه. وقتی میخواین که قوی تر بگین، چون توی 3 تا بخش رو جدا جدا بگین، مثلا رو بگین، فوز بگین، فوز رو بگین یا فوز رو دا بگین. پس دیگه چه مقدار مثلا دو میره نگه می‌دارید. اما اول من یه دونه ضربه بزنم رو زد میگه فوس. اگه یه کوچولو بیشتر نگهش دارم میگه فوس رو. اگه که خیلی زیاد نگهش دارم و میشه فوس رو دا، که حالا داشتم جلو طرف. سینا کنین الان چقدر قوی تره. الان بیکی بزنم. Use your unrelenting force shout to strike the targets as they appear. اون طرف چقدر عقب تر رفت. بعد اگه دا هم یاد بگیم که دیگه پرتش میکنن اصلا اون عقب. البته اینا خیلی قوی هن، مثلا اینکه پرت نمیشن دیگه. همینش هم یه نفر پرت میکنن عقب کلی. خب تو هم بزن دیگه. من منتظر تو هم Once more. Impressive. Your thumb is precise. You show great promise, Dragonborn. We will perform your next trial in the courtyard. Follow Master Boy. چی شد؟ دیگه چیزه؟ حالت خوب نیست؟ I've got your چیز back. نشدی مشکل پیش نمید واسه. Let's get going then. مثل یه دونه از این مجنون ها بدن میترسن یه بلایی سرت بیاد. All right, what is it? Still need me to do something? All right. I've got your back. How can I serve you, my queen? استفاده کنی مجنونه رو. میدونم اصلا مجنون استفاده میکنی یا نه. خب بهتری چی مجنون در مورد بیماری یکیشو میدم بهت بخوری. Let's get going then. We will now see how you learn a completely new shout. First, the warrior will touch you wood, which means whirlwind. خب این میخواد یه چیز دیگه بهمون یاد بده به اسم وود. You must hear the word within yourself before you can project it into a thing. به به. این وود مال سرعت تو افزایش میده. ما سعی اجراگی میکشیم روحش رو میگیریم، میتونیم قابلیت باز کردن بخشی دیگه رو باز کنیم. و اینکه هر کلمه یاد بگیری میریم سنگایی که اجرا توش اقامت دارن و اونجا میگیریم مدتشون. اونجوری که سنگ اجرا رو به دست آوردیم اونجا یه دونه نیرو به ما انتقال داده شد از یه صفحه نوشته. What the fuck؟ دیگه سب کن داداش. این Use your whirlwind sprint to pass through before it closes. این بعد دور بزن. خب ساعتی گیر با ما میگیریم.
اوه هلا Your quick mastery of a new theme is astonishing. I'd heard the stories of the abilities of Dragonborn, but to see it for myself... No, indeed not. But beware that your skill does not outstrip your wisdom. You are now ready for your last trial. Retrieve the horn of Jürgen Windcaller, our founder, from his tomb in the ancient fane of Ostengraf. Remain true to the way of the voice, and you will return. No doubt, the appearance of a Dragonborn at this time is not an accident. Your destiny is surely bound up with the return of the dragons. You should focus on honing your voice, and soon your path will be made clear. Good. Then you will be ready for whatever lies ahead. Dragons have the inborn ability to learn and project their voice. Dragons also are able to absorb the power of their slain brethren. A few mortals are born with similar abilities. Whether a gift or a curse has been a matter of debate down through the centuries. What you have already learned in a few days took even the most gifted of us years to achieve. Some believe that Dragonborn are sent into the world by the gods at times of great need. We will speak more of that later, when you are ready. Dragons have always been able to shout. Language is intrinsic to their very being. There is no difference in the dragon tongue between debating and fighting. Shouting comes as naturally to a dragon as breathing or speaking. In mythic times, when mortal kind was in great need, the goddess Kinnereth granted us the ability to speak as dragons do. For most people, long years of training are required to learn even the simplest shout. But for you, the dragon speech is in your blood, and you learn it almost without effort. 5. Our leader, Parthenax, lives alone on the peak of the throat of the world. When your voice can open the path, you will know you are ready to speak to him. As I said, you will know you are ready when your voice can open the path to him. We study the way of the voice according to the teachings of our founder, Jürgen Windcaller. Very few are permitted to study with us here at High Lothgar. But in your case, Dragonborn, it is a privilege to guide you towards mastery of your voice. Their voices are too powerful for anyone not trained in the way to withstand. Even a whisper could kill you. We study the way of the voice. But in your case, Dragon, their voices are too powerful. The voice was a gift of the goddess Kinnereth at the dawn of time. She gave mortals the ability to speak as dragons do. Although this gift has often been misused, the only true use of the voice is for the worship and glory of the gods. True mastery of the voice can only be achieved when your inner spirit is in harmony with your outward actions. In the contemplation of the sky, Kinnereth's domain, and the practice of the voice, we strive to achieve this balance. The Dragonborn is an exception to all the rules. The dragon blood itself is a gift of the gods. If we accept one gift, how can we deny the other? As Dragonborn, you have received the ability to shout directly from Akatosh. We therefore seek to guide you on the proper use of your gift, which transcends the restrictions which bind other mortals. He was a great war leader of the ancient Nords, a master of the voice or tongue.
After the disaster at Red Mountain, where the Nord army was annihilated, he spent many years pondering the meaning of that terrible defeat. He finally came to realize that the gods had punished the Nords for their arrogant and blasphemous misuse of the voice. He was the first to understand that the voice should be used solely for the glory and worship of the gods, not the glory of men. Jürgen Windcaller's mastery of the voice eventually overcame all opposition, and the way of the voice was born. Wind guide you. وی خب نه از این نور آرش تو میشه به دست آورد. 8 تا که میکشین باعث میشه یکی از این بخشا رو براتون باز کنه. ببینید شما الان فریادا دو بخش نیرو تعادل اینا بس هم بقیه‌اش سون قفله. وقتی برای نیروها رو به دست میارید و اینا رو بکشتن اجدا میتونید باز کنید. روح اجدا میدید و اینا رو به دست میارید. از طرفی اون دیوار سنگ که روش نوشته بود اولی که داشتیم سنگ اجدا رو برمی داشتیم به اون نیرو منتقل شد. اون نوشته های روی سنگ ها و بگردیم تو مپ پیداش کنیم و اونا بهتون نیروهای جدیدی میبخشن. تمام شد. خب اینم از این. توی بخش بعد میریم و خودمون بازم قوی تر میکنیم. بخش بعدترش باز بریم داستان جلو و ادامه بدیم. امیدوارم از ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب حتما فراموش نشه. زنگولم بزنید. نظراتتونو رو لطفا بنویسید. بهم انرژی میدید و باعث میشه کارم بهتر بشه و بهم بگید که مشکلات کارم چیه و تا ویدیو بعدی با این ها